beshake ePulukwane City. Maswangane jika mnandi ke uMaswangane ngale ngaku touchline uthola ngapha koMbatha kwathiwa sekhona ke offside ke lapha yakhe uShandu Kandaba. Mbokazi hamba kancane lapha yena ke uMbokazi Mbukeli uyakhomba uthi madoda Vilani Maswangane uyazungeza ke uMaswangane Shage iphathola ngapha ke uMbokazi sibeka ngapha ke ibhola ke lapha ke phasa kamnandi ke lapha ke uMabasa uyedwa ngapha ke Dionoto njengoba ugijima phambili ibhola lishiya ngemuva kodwa jiya kamnandi ke lapha ke Dionoto bemvimba uyaphuthuma esikhathini esiningi uDionoto uzama ukushaya ipasi nala ke ithuba sebenza amadoda uMbanja wasebenza ke uMbanja eshesha amabhakaniya Mbukeli Formula part that is flat and it hasn't been tested at all. Selepe does brilliantly. Gets it back. Selepe looking to feed a teammate. Shandu. Bata. Maswangane. Selepe is trying to lift. He made that block after the interval that has kept the scores level. Deon Hotto's on the move. Still he continues on. The ball for Nkota lacking. Saile, one against one. Saile, Tambi is Saile. Dalaga Bunampe get free kick. Winigets again. Yinage utanza nyamfanisa nje numfanaga Lindy welapha White Seat uDavid. Lapha eWhite City umfana wakhe naye mude kanje uvimba kahle kakhulu ke umfana wakhe angazi noma kulapha ke bafana abancane baye ke eKaizer Chiefs ne-height ke umfana wakhe lapha ke uLindiwe iyamvumela ngempela ke ukuthi aqhubeka yovimba uyedwa ngapha ke uNkosi uneJubane Kimfodi shaka ipass ngapha yena ke uNkosi nansi ke ingozi ngena ngaphakathi lakhe washimzwendoda elite ibhola ke la umabhakaniya nanga libeka phakathi ke ibhola ke lapha ke ngalendlela emva kwemzuzu engamashumi ayisikhombisa nambili onside ngapha ke lapha yena ke nangu udlala on lapha yena ke uSanoka Mbukeli ngeke ukhale ngalutho engena ngaphakathi wavele nje ibhola walibeka phakathi yena ke lapha ke uNkotha Mbukeli owawo ke amabhakaniya shaya igoli lakhe lesithathu yona ke lapha ke iBetway Premiership mangikhumbula kahle njengoba ngishilo ke phambili ukuthi ke wasora ke 2 goals against amazulu beshake ngo 2-1 nanga namhlanje ke ibhola libeka phakathi lapha yena ke uNkotha shake sithende ke Maswangane ke Mvodi enhle ke imuva sebenza ke imuva umthunzi Hlatshwana ayikasuki lapha ke ingozi Maswangane uthola ngapha ke Mvodi seliphansi ke iduku lapha ibhola belivimba lapha ngapha ke Mvodi phambili umpala waseDRC zama ukushaya ibhola elivimba ke goalkeeper yina ke lapha ke uMbanja goalkeeper ke owaye ke super njobona ke lapha yena ke Moralo ufaka uJesu unumber 38 ayiziyabuya lapha nayo uTito Maswangane eshaya ikhishi lapha unethuba lokushaya ke cross ke uShandu shaya itsamaya ke uShandu wathi ke uNompempe uphela kanjalo ke umdlalo ke Mbukeli la ePeter Mokaba Stadium amabhakaniya ashaya ke lapha ke yona ke Mbukeli iSuperSport United